Que la paix du Christ soit avec vous. Bienvenue sur le rythme de la prière. Je suis là, devant toi, ton Père céleste, pour te parler aujourd'hui, pour te rappeler que tu n'es jamais seul, que mon amour t'enveloppe, même dans les moments où tout semble perdu. Mon enfant, entends ma voix. Je sais que parfois le monde autour de toi semble agité, comme une tempête furieuse qui secoue tout sur son passage. Les vents hurlent, les ombres s'allongent, et au milieu de ce tumulte, il est difficile de distinguer autre chose que le chaos. Pourtant, je suis là, tout proche, à peine un souffle, un murmure dans cette tourmente qui t'enveloppe. Écoute, c'est moi qui t'appelle, doucement, avec tendresse, avec une patience infinie. Je ne crie pas, je ne force pas, car je respecte ton rythme, ton silence parfois lourd, tes questions qui restent sans réponse. Je t'invite simplement, avec un amour qui dépasse tout ce que tu peux imaginer. Viens à moi. Ce n'est pas une injonction ou une obligation, mais une invitation ouverte, sincère. Tout est prêt pour toi. Le chemin, même s'il semble caché sous les brouillards de tes doutes, est là, tracé avec soin, juste pour toi. Je t'attends à la porte de ton cœur, à l'endroit où se mêlent tes peines et tes espoirs. Tu portes des fardeaux que nul autre ne voit vraiment, des poids invisibles que tu trimbales depuis si longtemps. Peut-être que tu as essayé de les garder cachés, même de toi-même, pensant que tu devais être fort, que tu devais avancer sans aide. Mais, mon enfant, laisse-moi te dire une vérité simple et bouleversante. Tu n'es pas seul. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Ces paroles sont une promesse gravée dans le temps, un refuge offert à chaque âme épuisée. Tu n'as pas à lutter seul dans cette bataille intérieure. Tes peines, tes blessures, tes angoisses, je veux les prendre dans mes mains, les porter avec toi, pour alléger ton fardeau. Imagine un instant que tu déposes ce sac trop lourd sur le sol, que tu te laisses enfin reposer, que tu trouves la paix dans cette confiance. Ce n'est pas une faiblesse, mais un acte de courage. Car reconnaître que tu as besoin de repos, c'est déjà avancer vers la guérison. Je suis ce refuge où tu peux te retirer sans peur d'être jugé, sans crainte d'être rejeté. Ici, il n'y a que l'amour, un amour inébranlable qui ne demande rien en retour, qui t'accueille tel que tu es, avec tes failles, tes doutes, tes fragilités. Prends une grande inspiration. Sens-tu cette présence douce qui t'entoure? C'est moi, je suis là dans le silence de ton âme, prêt à t'apaiser, à te réconforter. Tu n'as pas besoin de porter tout cela tout seul. Laisse-moi être ta force quand tu es fatigué, ton compagnon de route quand tu ne sais plus où aller. Je marche à tes côtés, même quand tu ne le vois pas, même quand tu penses que personne ne t'entend. Ton cœur, si lourd, peut enfin respirer. Les blessures du passé ne définissent pas ta valeur. Et chaque pas vers moi est une victoire sur le découragement. Alors, mon enfant, entends cet appel. Laisse-toi toucher par cette invitation, tendre et sincère. Viens à moi. Dans tes nuits sans fin, quand l'obscurité semble s'étirer à l'infini, quand les ombres s'infiltrent jusque dans les recoins de ton âme, sache ceci. Je suis la lumière qui ne faiblit jamais. Même lorsque tout semble plongé dans le silence et le vide, même lorsque l'horizon paraît noyé dans un brouillard épais, ma lumière brille. Elle n'est pas une lumière ordinaire, fragile et vacillante. Elle est celle qui perce les ténèbres les plus denses, celle qui éclaire les chemins invisibles et guide les pas hésitants. Ta douleur, je la vois. Elle est réelle, profonde, parfois insurmontable. Mais je veux que tu la regardes autrement. Ce que tu prends pour une fin n'est pas la fin de ton histoire. Cette douleur est le berceau d'un miracle en gestation. Elle est la nuit nécessaire avant l'aube,
la terre fertile où germe une vie nouvelle. Dans le silence de tes souffrances, une transformation s'opère. Chaque larme versée, chaque cri étouffé, chaque instant de solitude se mêle à la puissance de ma lumière. Ensemble, ils préparent la naissance d'une aurore nouvelle. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Psaume 27:1. Ce verset est plus qu'une parole, c'est un chant d'espérance inscrit dans l'éternité. Il résonne à travers les âges, une déclaration de confiance que je t'offre aujourd'hui, pour que tu puisses t'enraciner dans cette vérité. Quand tu tournes ton regard vers moi, même au cœur du silence et de la nuit, tu accueilles cette lumière. Elle commence à réchauffer ton être, à dissiper la peur qui t'étreint, à éclairer les pas que tu croyais perdus. Regarde autour de toi, même si tout paraît sombre. Cherche la petite flamme qui danse, fragile mais tenace. C'est ma présence qui ne te quitte jamais, même lorsque tu as l'impression d'être seul. Je ne suis pas un éclat soudain et éphémère. Je suis le feu constant, la source intarissable de lumière et de vie. À travers les ténèbres, je trace un chemin invisible, un sentier lumineux que tu peux suivre, pas à pas, avec confiance. Ton cœur peut s'émerveiller, car une nouvelle journée se lève, même si tu ne la vois pas encore. Cette lumière que je t'offre est plus forte que toute nuit, plus puissante que tout désespoir. Permette-toi de croire en cette promesse. Laisse cette lumière pénétrer chaque recoin de ta vie, même les parties que tu caches, celles que tu crois trop brisées. Car c'est là que mon miracle grandit, lentement, silencieusement, comme une graine qui pousse sous la terre, prête à éclore au moment parfait. Tu n'as pas à craindre la nuit, car elle est le prélude à la lumière. Tourne-toi vers moi, cherche mon visage, car je prépare pour toi une aurore qui chantera la victoire sur tes peurs, sur tes doutes, sur ta souffrance. Je suis la lumière qui ne s'éteint jamais. Mon enfant, écoute ces mots gravés dans l'éternité, car ils sont vrais, immuables. Je t'aime d'un amour qui ne connaît ni faute ni condition. Ce n'est pas un amour qui dépend de ce que tu fais, de ce que tu es, ni de ce que tu possèdes. Ce n'est pas un amour qui se retire lorsque tu faiblis ou lorsque tu doutes. Mon amour est constant, infini, une flamme qui brûle même quand tout autour de toi semble s'éteindre. Peu importe les erreurs que tu crois avoir commises, les chemins que tu as parfois pris en te perdant, rien ne peut changer cela. Tu es précieux à mes yeux, bien plus précieux que tu ne pourrais l'imaginer, au-delà de tout ce que ton cœur peut comprendre. Je te vois dans ta beauté la plus vraie, celle que le monde ne reconnaît pas toujours. Je connais tes blessures, tes faiblesses, tes luttes secrètes. Et pourtant, je t'aime pleinement, sans réserve, sans condition. Car je connais les projets que j'ai formés sur toi, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de te donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29:11. Ces paroles sont mon serment envers toi. Je ne t'abandonne jamais, je ne te laisse pas errer dans l'obscurité sans lumière. J'ai conçu pour toi des plans de paix, des promesses d'un avenir où la joie renaît, où l'espérance fleurit. Peu importe à quel point le chemin a pu sembler difficile, ces projets sont toujours là, intacts et prêts à s'accomplir. Tu es mon enfant bien-aimé, et rien, absolument rien, ne pourra jamais séparer mon amour de toi. Ni les tempêtes de la vie, ni les erreurs du passé, ni les doutes qui peuvent t'assaillir. Je suis ton refuge sûr, la main qui ne lâche jamais la tienne, la voix qui murmure que tu es aimé, que tu as une place dans mon cœur, une place que personne d'autre ne peut prendre. Imagine cet amour comme un océan immense, vaste et profond, où chaque vague porte le nom de ta vie. Cet océan ne connaît pas de rivage. Il t'accueille toujours, t'enveloppe, te berce. Tu peux te perdre dans ces eaux, t'abandonner à cette réalité.
Tu es aimé au-delà de toute mesure. Aimé pour ce que tu es, aimé pour ce que tu seras. Tu n'as pas besoin de prouver quoi que ce soit, ni de mériter cet amour. Il est un cadeau offert librement, un souffle divin qui réchauffe ton âme. Accueille-le sans crainte. Laisse-le pénétrer chaque partie de toi, même celle que tu crois cassée ou indigne. Car c'est là que mon amour travaille le plus fort, transformant, guérissant, renouvelant. Tu es précieux, mon enfant, un trésor inestimable. Et dans mon cœur, tu as toujours ta place, unique, irremplaçable, éternelle. Mon enfant, écoute cette vérité que je veux graver dans ton cœur. Même quand tu tombes, mon pardon t'accueille toujours. Je ne suis pas un juge implacable qui attend de te condamner, mais un Père plein de miséricorde, prêt à tendre la main au moment où tu te sens le plus faible, le plus brisé. Tu as peut-être trébuché, tu as peut-être failli, et c'est humain, c'est la condition de tous ceux qui vivent sur cette terre. Mais sache que chaque chute est une occasion pour moi de te relever, de te restaurer. Je ne garde aucune rancune. Mon amour ne calcule pas, ne compte pas tes fautes comme un carnet noir. Au contraire, il efface, il libère, il donne une chance nouvelle. Quand tu viens à moi avec un cœur sincère, même chargé de regrets et de remords, je t'accueille avec joie. Mon pardon est un pont entre ta faiblesse et ma force, entre ta douleur et ma paix. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. 1 Jean 1:9. Cette parole est un trésor, une promesse qui ne faillit jamais. Elle est comme un baume sur les plaies les plus profondes. Confesser ne signifie pas simplement dire des mots, mais ouvrir ton cœur, exposer ta vérité, te décharger de ce poids qui t'écrase. Et lorsque tu le fais, je suis là, fidèle à mon amour, juste dans mon pardon, prêt à effacer ce qui t'oppresse. Ne laisse pas le poids de tes erreurs t'étouffer, mon enfant. Ce fardeau n'est pas fait pour toi, il n'est pas ta destinée. Relève-toi avec moi. Laisse-moi t'aider à poser un pied devant l'autre, à reprendre confiance en toi, à retrouver la lumière que tu crois avoir perdue. Le pardon que je t'offre n'est pas une faiblesse, c'est une force qui guérit, qui reconstruit, qui restaure ce qui semblait perdu. Tu es aimé malgré tes failles, aimé précisément parce que tu es faillible. Ce n'est pas ta perfection qui m'attire vers toi, mais ton cœur qui cherche à se tourner vers moi, même tremblant, même hésitant. Chaque pas que tu fais vers moi est accueilli avec tendresse. Chaque demande de pardon est une clé qui ouvre la porte d'une nouvelle vie. Tu n'as pas à porter seul le poids de la honte ou de la culpabilité. Abandonne-le, dépose-le à mes pieds. Je te tends la main, prêt à te relever, prêt à te couvrir de ma grâce infinie. Ce pardon est un souffle, une lumière douce qui dissipe les ténèbres intérieures, qui libère ton esprit et ouvre la voie à la paix. Mon enfant, il n'y a rien que tu puisses faire pour perdre mon pardon, car il est plus fort que tes fautes, plus grand que tes erreurs. Laisse-toi guérir par cette vérité, et marche avec confiance, car une nouvelle histoire commence pour toi, écrite dans l'encre de la miséricorde et de l'amour. Mon enfant, dans ce monde, on t'a souvent dit que tu devais être fort, que tu devais tout affronter seul, porter tes fardeaux sans jamais fléchir. Peut-être as-tu essayé, peut-être as-tu fait semblant de tenir bon quand ton cœur criait de fatigue. Mais écoute-moi bien. Tu n'as pas besoin d'être fort par toi-même. Cette illusion que tu dois paraître invincible est un poids trop lourd pour ton âme. Je t'invite à poser ce masque, à déposer cette armure que tu portes, souvent pour cacher ta douleur. C'est dans ta faiblesse que ma force se manifeste pleinement. Oui, ma puissance s'accomplit quand tu reconnais tes limites, quand tu acceptes de ne pas tout contrôler, quand tu laisses tomber le fardeau de la prétendue perfection. Tu vois, la vraie force n'est pas dans la résistance obstinée,
mais dans la confiance humble qui se tourne vers moi, qui dit « Seigneur, je n'en peux plus. Je remets tout entre tes mains. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » 1 Corinthiens 12, 9. Ces paroles sont une lumière dans l'obscurité, un baume sur ton cœur fatigué. Elles te rappellent que ma grâce, mon amour, sont plus que suffisants pour te soutenir, même lorsque tu es au bout de tes forces. Quand tu sens que tes bras fléchissent, que ton esprit vacille, c'est là que ma puissance agit, invisible mais efficace, comme un vent puissant qui soulève ce qui semblait immobile. Ne te laisse pas tromper par les apparences du monde, où la force est souvent associée à l'indépendance ou à la réussite. Ma force est différente. Elle vient dans la vulnérabilité, dans l'abandon, dans la sincérité du cœur. Elle est une source intarissable qui ne s'épuise jamais, prête à te remplir quand tu te sens vide. Laisse-moi être ta force quand tu n'en as plus, le refuge où tu peux te reposer, la main qui te soutient quand tu vacilles. Il n'y a pas de honte à être faible, au contraire. Reconnaître ta faiblesse, c'est ouvrir la porte à une force plus grande que tout ce que tu peux imaginer. C'est comme une plante fragile qui se penche sous le vent, mais qui, justement grâce à cette flexibilité, résiste à la tempête. Toi aussi, quand tu te laisses porter par ma puissance, tu deviens invincible, non parce que tu es seul, mais parce que je marche avec toi. Je vois ta lutte, je connais tes combats intérieurs. Mais sache que tu n'es jamais seul dans cette bataille. Mon esprit agit en toi, fortifie ton cœur, renouvelle ton courage. Chaque moment où tu sens ta faiblesse est une opportunité pour moi de manifester ma grandeur. Ne ferme pas ton cœur à cette vérité. Accueille ma grâce, reçois ma force comme un don précieux. Tu n'as pas à prétendre ni à te débattre seul. Laisse-moi te porter, te soutenir, te relever. Je suis ta force quand tu n'en as plus, ton refuge au milieu de la tempête, ton ami fidèle et inébranlable. Mon enfant, je veux que tu prennes un instant pour regarder devant toi, vers cet avenir qui parfois te semble incertain, fragile ou même sombre. Sache une chose essentielle, ton avenir est entre mes mains. Il ne dépend pas de tes forces, ni des circonstances, ni des erreurs du passé. Il repose sur ma fidélité immuable, sur ma capacité à faire renaître la vie là où il n'y avait que poussière et ruine. Ne fixe pas ton regard sur ce qui est brisé, sur les morceaux éparpillés de tes rêves, sur les déceptions qui ont pu te blesser. Je ne te demande pas d'oublier, mais de ne pas t'arrêter là. Regarde plutôt ce que je peux faire, ce que je prépare en secret, dans le silence, loin des regards. Je suis le Dieu des commencements nouveaux, celui qui transforme le chaos en harmonie, la douleur en force, les ruines en fondations solides. Car je fais toutes choses nouvelles. Apocalypse 21, 5. Ces mots sont plus qu'une promesse. Ils sont la déclaration même de ma nature. Je ne suis pas un Dieu du passé, figé dans ce qui fut, mais un Dieu créateur, innovateur, en perpétuel mouvement vers la vie. Je renouvelle, je restaure, je réinvente ton histoire, et elle sera belle, car elle est entre mes mains. Ouvre ton cœur, mon enfant. Ouvre-le comme on ouvre une fenêtre pour laisser entrer la lumière du matin, fraîche et pleine d'espoir. Laisse cette lumière pénétrer tes doutes, tes craintes, et balayer les nuages de l'inquiétude. Je suis là, à l'œuvre, même lorsque tu ne le vois pas. Ma main invisible façonne ton destin avec soin, avec amour, avec un soin infini. Tu n'as pas à craindre l'avenir, même si parfois il paraît incertain. La confiance n'est pas l'absence de peur, mais la décision de marcher malgré elle, en t'appuyant sur ma promesse et ma présence constante. Je t'appelle à poser ton regard non sur ce qui vacille, mais sur ce qui grandit, même dans le silence. Je vois le chemin que tu dois parcourir.
Je vois les étapes, les défis, mais aussi les victoires, les joies inattendues et les bénédictions que je déverse sur ta route. Même quand tu ne les perçois pas encore, ces grâces sont là, prêtes à éclore, comme des fleurs au printemps. Alors, ne perds pas courage. La vie que je t'offre est un cadeau précieux, une page blanche sur laquelle je veux écrire avec toi. Chaque jour est une opportunité, une chance de grandir dans la confiance, dans la foi, dans l'espérance. Je t'accompagne à chaque pas, dans chaque respiration, dans chaque décision. Ne te laisse pas enfermer par les peurs ou les déceptions passées. Regarde vers l'horizon que je dessine pour toi. Une nouvelle vie t'attend, remplie de possibilités, d'amour, de paix. Tu es entre mes mains et c'est là ta plus grande sécurité. Mon enfant, dans le chaos de ta vie, dans la tempête qui secoue tes jours et bouleverse tes nuits, je t'offre un trésor précieux, ma paix. Pas une paix fragile, ni passagère, ni dépendante des circonstances. Non, je te donne une paix qui dépasse tout entendement, une paix qui ne vacille pas, même quand tout autour de toi s'écroule. Peut-être ressens-tu encore ce tumulte intérieur, ces vagues d'angoisse qui montent sans prévenir, ce cœur qui bat la chamade, ces pensées qui tourbillonnent comme un vent fou. Je le sais, je le ressens avec toi. Mais je te demande, mon enfant, de faire une pause, de fermer les yeux un instant et d'écouter ce silence profond que je veux déposer en toi. Cette paix, elle n'est pas le simple apaisement des émotions, ni un rêve doux mais éphémère. C'est une force puissante, un refuge solide, un havre au milieu des tempêtes. Elle calme les eaux agitées de ton âme, elle apaise le vacarme dans ta tête, elle met en ordre ce qui semble désordonné. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7. Ce verset est comme une promesse enveloppante. Il te dit que cette paix n'est pas rationnelle, qu'elle dépasse ce que ton esprit peut comprendre ou expliquer. C'est un cadeau divin, une présence douce qui protège ton cœur, qui garde tes pensées loin du chaos, qui te garde ancré en moi, en Jésus-Christ. Accueille cette paix, mon enfant. Ne la repousse pas, ne la cherche pas ailleurs, mais ouvre-toi à cette présence. Imagine un lac tranquille, sans une ride, sous un ciel étoilé. C'est cette tranquillité que je veux déposer en toi, ce calme profond qui te permet de respirer pleinement, même au milieu de la tempête. Je suis ce refuge où tu peux te retirer, un lieu où tu n'as pas à lutter, où tu peux simplement être toi, en paix, accueilli, aimé. Parfois, il faut apprendre à s'arrêter, à laisser le tumulte du monde s'éloigner, à fermer la porte aux inquiétudes et à m'ouvrir ton cœur. Là, dans ce silence intérieur, je viens déposer ma paix, douce et puissante. Rappelle-toi, mon enfant, que cette paix n'est pas un mirage, mais une réalité accessible à tous ceux qui la cherchent avec sincérité. Elle est un cadeau que je t'offre sans condition, un souffle divin qui renouvelle ton esprit, qui chasse la peur, qui restaure ta confiance. Je te tends la main pour te conduire vers cette paix. Prends-la. Laisse-toi envelopper par elle. Laisse-la te transformer, t'apaiser, te fortifier. Tu n'as pas à porter seul ce fardeau d'angoisse et d'inquiétude. Ma paix est là, elle t'attend. Mon enfant, dans les heures où tout semble obscur, où les ténèbres s'étendent autour de toi comme un voile lourd, je viens t'apporter une vérité qui transcende la nuit. Ne perds jamais espoir.